Zaman hayır olsun, GRT kanalında Afta haberleri. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Gagauziyada geçti yardımnamak akţiyası, ki toplamaa finansları hem satın almaa lääzımnı işleri Türkiyedä er tepremesindän sora zorluk çekän insannara. Üüsek paalar energiya resurslarına, odunnarın etişmemezlii, paalar ilaçlara, infläţiya, bu hem başka soruşları kaldırdılar Aksakal Sovetin oturuşunda. Gagauziya Merkez seçim komissiyasının oturuşunda başkanı seçmää kampaniyasının hem Halk Topluşuna iki dolaydan deputatların seçmää deyni gün belli edildi. Bu afta geçti Gagauziya Halk Topluşunun oturuşu. Angı kararları kabletti kanon kurucu organı, üürendi bizim korrespondentimiz. Halk Topluşunun oturuşunda hepsi üç soruş ta başkanın kanonu imzalamamak durumunnan baalıydılar. En ilk deputatlar kablettilär postanovleniye, nereyi reglament için kanonda istediklerini geliştirdilär, angısına görä başkan temel kanonda diişilmekleri lääzım kabletsin hem imzalasın, söledi Georgiy Leyçu. Фабуле будет добавлено то, что мы, исходя из изложенного, считаем необходимым повторно проголосовать за принятое нами ранее решение и в резолютивной части, требовательное уже постановление в части второй, часть вторую изложить в редакции, повторно направить закон о внесении изменений уложения Гагаузии в адрес главы Гагаузии и предложить подписать, изменить своё незаконное решение и подписать данный законопроект, устранив тем самым допущенные нарушения требований уложения. Bu postanovleniye için seslerini çoyu deputatlar verdilär. Sora Halk Topluşu kararladı başkanın işinä politika notasını vermää. Нет такого права не подписывать закон. Нет такого права, значит, и не подписывать закон об изменении уложения Гагаузии. Мы это должны с вами чётко подчеркнуть ещё раз, считая, что, не вспоминая о других её действиях незаконных за предыдущие периоды, но эта норма носит беспрецедентный характер, поэтому считаю, что мы её действия должны осудить. Общество должно понять, что она сегодня заинтересована в срыве выборов. Deputat Grigoriy Kadın sayêr, ani azaltmaa seçicilerin sayısını yok sorum. Я категорически против, чтобы принижать именно статус башкана. Сейчас не говорим, кто башкан, будущий, был. Именно башкана выбирать надо нам именно 50 плюс 1, чтобы ни в коем случае не принижать статус башкана. Моё мнение, правильное решение — это навести порядок в списках и провести достойно, без шума, без обвинений, без криков, провести башканские выборы. Kimi halk deputatları kaldırdılar soruşu, kim alacek üstünä cuvapçılıı, eer apreldä seçimnär olmarsalar, çünkü sade ilk tura 3 million ley harcanacek. Мы столкнёмся с тем, что у нас просто денег не будет в бюджете. И когда мы придём к тому, чтобы находить эти денежные средства, ну, я думаю, что исполнительный комитет чудесным образом нам скажет, что, ребят, ну, неоткуда взять эти денежные средства, придётся подождать до следующего года. Вот в чём риск. Риск в том, что нам просто элементарно денег не хватит на проведение этих выборов. Если выборы не состоятся, то эти народные деньги, 3 миллиона, потрачены будут даром. Вот в чём вопрос. И потом опять надо по закону новые выборы, ещё 3 миллиона. И так далее. Эта карусель, к сожалению, может затянуть. Такое будет очень сильное ярмо на наш бюджет, то, что мы действительно, коллеги сказали, у нас в бюджете, в принципе, нет таких финансов, чтобы мы так расточительно на выборы выделяли. Sonda deputatlar geldilär bir fikirä, ani martın 1-indä seçicilerin listelerini, ki seçimnerä kuvetli gitmää, lääzım esaba getirmää. Bu soruşlan Gagauziyanın Merkez seçim komissiyası hem erindeki kuvetlär lääzım çalışsınnar, söledi deputatlar. Svetlana Dimitroglu, Mariya Statova, Väçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Gagauziyanın Merkez seçim komissiyasının oturuşunda başkanı seçmää kampaniyasının hem Halk Topluşuna iki dolaydan deputatları seçmää deyni gün belli edildi. Tema haberlerimizdä açıklanêr. Merkez seçim komissiyanın payalannarı başkanı hem Halk Topluşuna iki deputatı seçmää gününü aprelin 30-una inandırdılar. Sora belli edildi başkanın erinä kandidatların tutturması için iniţiativ bölüklerinä dokumentleri vermäk zamanı. O geçecek martın 1-indän 25-inädän. Dokumentleri deputatlık görevinä iniţiativ bölüklerinä Valkaneş hem Çokmaydan seçim dolaylarında martın 1-indän 21-inädän geçecek. Dokumentleri var nicä vermää çalışma günnerindä sabaalän saat 9-dan yarım 5-ädän. Sade martın 8-i, dinnenmä günü, çıkêr bu günnerdän. Merkez seçim komissiyası bildirdi başkan hem iki deputat görevlerinä kandidatların registraţiyasını. Приём документов, представляемых заявителями для регистрации в качестве кандидатов. Başkan erinä registraţiya kandidatlarlan verilän dokumentlär martın 1-indän 30-unadan uzayacek. Halk Topluşun deputatlık görevinä martın 1-indän 21-inädän. 31 марта 23-го года по 30 марта 2023 года включительно. Merkez seçim komissiyasının çalışannarı inandırdılar örnek imzalamak listesini başkanın hem Halk Topluşun deputatların görevinä. Temel hem yardımcı örnek seçmäk listelerini hem seçmäk kampaniyasına deyni var olan paraların harçlarını, angıları konkurentlara seçim fondundan verileceklär. Центральная избирательная комиссия постановляет. Merkez seçim komissiyası kararlêêr maasuz finansları seçim fondundan, angılarını konkurentlar kabledäbileceklär seçim zamanında. Bir seçiciyä 40 ley verilecek. Года, исходя из расчёта суммы 40 леев на одного избирателя. Başkan hem Halk Topluşun iki deputat erinä seçimneri 2023-üncü yılın aprelin 30-unda geçeceklär. Svetlana Dimitroglu, Mariya Statova, Vyaçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. GRT kanalın «Коридоры власти» programasında kendi istediini pay almaa başkan görevi seçimnerindä açıkladı Gagauziya Halk Topluşun deputatı Sergey Çimpayeş. Alöna Terzi taa derindän. Gagauziyanın başkan seçimneri 2023-üncü yılın aprel ayın 30-unda geçeceklär. Kendi hazırlıını pay almaa başkan görevi seçimnerindä açıkladı Gagauziyanın Halk Topluşun deputatı Sergey Çimpayeş. Понимаю отчётливо, очень ответственно понимаю, что я участвую в политических процессах, участвую не только в политических процессах, и в экономике, налоги плачу. Aktiv pay alarak regionun politikası hem ekonomikası proţeslerindä bän pek islää annêêrım, ani lääzım alayım üstümä politika cuvapçılıını da başkan görevi seçimnerindä pay alayım. Bän seçtim karar, ani bän giderim bu seçimnerä kandidat olarak. Annêêrım, ani Gagauziyayı büün lääzım toplayıp kurtarmaa. Поскольку понимаю, что Гагаузию нужно спасать, её нужно каким-то образом собирать. Она сегодня разбросана как камни, её надо каким-то образом собирать, поскольку мы теряем Гагаузию. Sergey Çimpayeş nışannadı, ani komandayı toplarkana lääzım esaba almaa hepsi küülerin hem kasabaların problemalarını. Bakannık komitetin işi lääzım maksimal uurda başarılı işlesin. Дело в том, что у меня есть несколько человек, я не буду пока их имена называть, люди известные в Гагаузии. Bendä var birkaç kişi, büün bän onnarın adlarını açıklamayacam, ama onnar anılmış politikacılar. Umutlanêrım, ani onnar benim yanımda bulunaceklar. Biz lääzım annayalım, ani kurarkana komandayı üç kasabanın hem dolay küülerin interesleri lääzım esaba alınsınnar. Benim bakışıma görä, başkanın üç yardımcısı da lääzım olsun herbir dolaydan. Komandayı lääzım ölä kurmaa, ki mehanizm başarılı işlesin. Заместители, в моём понимании, должны быть в обязательном порядке. Один Комрат, один Вулканешты, другой Чадыр-Лунга. Нужно собрать таким образом, чтобы сам этот механизм был работоспособный. Öncä kendi neetini başkan görevi seçimnerinä kandidat olarak katılmaa GRT kanalın yayınında açıkladıydı Nikolay Dudoglu. Büünkü gündä başkan görevi seçimnerindä pay almak için iki pretendent var. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Подписать уложение противоречит нормам уложения. Geçti afta Gagauziya Halk Topluşu Gagauziyanın temel kanununa diişilmekleri kabletti. Ona görä başkan seçimnerin seçicilerin sayısı iisildi. Başkan İrina Vlah imzalamadı diişilmekleri kanunda, nışannayarak, ani onnarın kabledilmesi kanuna karşı. Bundan kaarä İrina Vlah sayêr, ani seçimnerin geçirilmesinin problema olmayacek. Öncä seçimnär sayılardılar geçmiş, açan onnarda seçicilerin 50 proţenti pay alardılar. Ama şindi Gagauziya Halk Topluşu deputatları o sayıyı iisilttilär 33,3 proţentä. Onnarın bakışına görä, bölä var nicä emin olmaa, ani seçimnär geçeceklär. Ama Gagauziya başkanı başka türlü sayêr. İrina Vlah söledi, ani herbir kandidat lääzım meraklandırsın kendi programmasınnan. O zaman insan isteyecek onun için sesini vermää. Я не вижу рисков, что у нас Benimcä, risk yok, ani 30-unda seçimnär geçmeyeceklär. Problemalar var nicä kandidatlan baalı olsunnar. Eer kandidat çıkınca seçimnerä insanı inandırmayacek, ani o en ii regiona deyni, geçmeyecek. Наших жителей, доказать избирателю, что да, мы являемся достойными кандидатами. Başkan İrina Vlah GRT kanalında "Особый статус" programmasının süresindä nışannadı, ani belli edärkänä başkan seçimnerini lääzım hepsi kanon normalarını esaba almaa. Zerä seçimnerin çıkışlarını herbir pay alan kandidat yakışacek daavada bildirsin, ani onnar kanona karşı. У всех у них появится право обжаловать результаты этих выборов и основания на самом деле. Herbiri seçim çıkışlarını yakışacek daavada kanona karşı bildirtsin. Diil dooru gün seçimnerä deyni ayırıldı. Daava onnarı kabletmeyecek. Deputatlar lääzım olacek düşünsünnär hem belli etsinnär kararını vakıdında. Наверно, подумать о том и определиться, какое решение они примут в дальнейшем, пока не поздно. Avtonomiya yaşayannarın kimi şüpelenerlär gitmää seçimnerä osa gitmemää mi. Ama bir iştä onnar emin, hiçbir dä kandidatı inanmêêrlar. На наши комратские. Diil lääzım çıkmaa. Beki bizim dolay seçimnerä lääzım, ama devlet seçimnerä diil lääzım. На наши. Обязательно ходить, но только мы ходим. Elbetki lääzım çıkmaa. Seçimnerä gideriz, ama bizi hepsi yalandırêr. Gücenikiz. Seçimnerä çıkarsam, bozacam bülleteni. Скорее всего, всех вычеркну, потому что верить некому. Seçimnerä çıkmaa lääzım. İnsanın bakışı hep okadar sayılmêêr. Ama sanmasınnar, ani ne isteyeceklär, onu da yapaceklar. В любом случае, хоть выборы от нас. İnsan lääzım seçimnerä çıksın. İnsanda lääzım umut kalsın islää geleceä. Всё-таки изменится что-то к лучшему. Стоит выходить, потому что это выборы, это Hepsimiz lääzım gidelim seçimnerä. İnsan kendi bakışını bölä gösterer. Kim çıkmêêr, hiç diil dooru. Люди, если не выйдут, то, значит, выборы не произойдут. А это неправильно. Kaldı bir ay, sora başlayaceklar sayıya koymaa kandidatları, şindiyä kadar kendi pay alması için başkan seçimnerdä, haberledi Nikolay Dudogla. Marina Topal, Aleksandr Glekov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauziyada geçti yardımnamak akţiyası, ki toplamaa finansları hem satın almaa lääzımnı işleri Türkiyedä er tepremdän sora zorluk çekän insannara. Bank sayısı, angısı açıldı Türkiyenin vatandaşların uuruna, kim zararlandı er tepremesindän, toplandı 779 bin ley. Başkanın ilk yardımcısı İvan Kalioglu belli etti, ani paraları taa çok bücet işçileri geçirdilär. Хотел бы здесь отметить, что практически все учреждения здравоохранения, работники здравоохранения отреагировали и оказали помощь. Также оказали помощь и отдельно физические лица, которые İstärdim urgulamaa, ani may hepsi kurumnar, saalık koruyan kurumu yardım elini verdilär. Ayırıca sıradan insannar da banka danıştılar da sayıya para koydular. Yazık, ani banklar kartalardan paralar kabletmeerlär, çünkü bu taraftan da çok danışmak vardı. Bölä taa ilin. Ama insan hep okadar banka danıştı da parayı geçirdi. Не помешало физическим лицам, людям непосредственно обращаться в банк и наличными средствами перечислять на счёт, на этот специальный счёт. Kalioglunun laflarına görä, yardım akţiyasına ekonomika agentleri dä katıldılar. En büük finans yardımı, angısı sayıya geçirildi, 150 bin ley. Хотел бы предупредить о том, что данный счёт будет работать сегодня и завтра, то есть в субботу перечисление уже на этот счёт. İsteerim haberlemää, ani bank sayısı taa büün hem yarın işleyecek. Cumartesinä para geçirämeyeceklär, çünkü sayı kapadılacek. Gelän aftanın çeketmesindä bu paralar Türkiye elçiliin maasuz sayısına gidecek, türk halkın insannarına, kim er tepremesindän zararlandı. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah şükür etti hepsini, kim katıldı yardıma, da teklif etti yapmaa bunu ne kadar hızlı. Если есть ещё желающие среди Varsa taa ölä insannar ya da biznes işçileri, kim isteer tutturmaa ayleleri, angıların ölümneri var, kim yaralandı, bolniţalarda yatêrlar, da var zoru büün tutturmak elindä, yarın taa var nicä parayı sayıya yollandırasınız. До пятницы чтобы перечисления были все проведены. Maasuz sayı finansların toplamasında Türkiye halkına deyni, kim er tepremesindä zararlandı, Bakannık komitetinnän taa geçän afta açıldı. Rekvizitaları yayında görebilirsiniz. Svetlana Dimitroglu, Mariya Statova, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Kişinevdä Türkiye büükelçiliindä toplanmış yardım gidecek er tepremesindän sora çekän insannara. Moldovada Türkiye büükelçisi Uygar Mustafa Sertel haberledi, ani toplanılmış yardım yollandırıldı Türkiyeyä. Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki depremde zarar gören vatandaşlarımız için 14 Şubat tarihi itibariyle Büyükelçiliğimizde toplanan, öncelikli listede yer alan çadır, battaniye, uyku tulumu, bebek maması gibi toplam 1568 kilogram malzeme, Türk Hava Yolları'nın Kişinev-İstanbul seferiyle AFAD'ın Adana'daki merkezine sevk edilmiştir. Bu vesileyle ev sahibi makamlara, vatandaşlarımıza, Moldovalı dostlarımıza, Gagauz soydaşlarımıza, Azeri kardeşlerimize ve Moldova'daki sivil toplum kuruluşlarına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Moldovada eni premyer-ministru hem hükümet seçildi. Parlamentin oturuşunda fevralin 16-sında ministruların başı Dorin Recean temsil etti kendi komandasını. Ondan sora nicä gitti kendi görevindän Natalya Gavrilitsa, devletin prezidenti Maya Sandu bu görevä nasaat etti Dorin Receanın kandidaturasını, angısı taa ileri milletin korumasında nasaatçıydı. Devletin oturuşunun önündä Dorin Recean haberledi kendi komandası için hem açıkladı programayı, angısınnan gider bu görevä. Sora taa bir kerä açıkladı onnarı parlamentin oturuşunda küçük ayın 16-sında. Hükümetin baş prioritetleri, Receanın laflarına görä, kaavileştirmää devletin korumasını, geçirmää reformaları üüretim uurunda hem ilerletmää konuşmaları, gitmää deyni Evropa Birliinä. Bu en baş temellär onun işindä, bakarak Gavrilitsanın hükümetinä, urguladı eni premyer-ministru. Eni ministrların kabinetindä oldu diişilmeklär, peydalandı eni ministerlik energetika uurunda, angısının başı oldu Narek kurumun ilerki başı Viktor Parlekov. Ondan kaarä hükümetä girdi taa üç eni kişi. Ölä infrastruktura ministrusu oldu Lidiya Dabija hem yustiţiya ministrusu Veronika Mihaylov-Moraru. Finans ministerliin başında duracek Veronika Seretianu-Vragalev. Hep ölä saalık ministrusu kaldı Alla Nemirenko, iç işlerin ministrusu Anna Revenko, korumak ministrusu Anatoliy Nosatıy, üüretim ministrusu Anatoliy Topalı, kultura ministrusu Sergiu Prodan, iş ministerliin başında Aleksey Buzu hem tabiatı korumak ministrusu Rodika Yordanov. Dmitriy Alayba diil sade ekonomika ministrusu, ama vitse-premyer oldu. İkinci vitse-premyer oldu çiftçilik ministerliin başı Vladimir Bolä. Taa bir önemli diişilmek oldu, ani energetika soruşlarını çözecek eni ministerlik, ama diil nicä ileri infrastruktura ministerlii. Lääzım nışannamaa, ani kommunist hem soţialist bloku taa mitingta, angısı geçti parlamentin önündä, haberledi, ani tutunmayacek Dorin Receanın kandidaturasına. Şor partiyasının deputatları hep ölä çıktılar mitingä, angısında haberledilär, ani isteerlär, ki prezident çıkarmaa görevindän, enidän ayırmaa parlament deputatlarını hem geçirmää eni seçimneri. Mariya Statova, Zinaida Kanţer, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Üüsek paalar energiya resurslarına, odunnarın etişmemezlii, paalı ilaçlar, inflâţiya, bu hem başka soruşları kaldırdılar Aksakal sovetin oturuşunda Kangaşi küüyündä, annadêr bizim korrespondentimiz. Energiya üüsek paaları, yakacakların etişmemezlii hem paalı ilaçlar, inflâţiya, bu başka soruşlar kaldırdılar Kongaşi küüyün ihtär insannarın nasaatında. Gagauziyanın ihtär nasaatın başı Vasiliy Arnaut haberledi Kongaşi küüyün yaşayannarını, nesoy iş yapêrlar çalışannar, hem annattı o kolaylıklar için, angıları yapılêrlar deyni finans stabilnosti olsun regionda krizis vakıtlarında. Çözdük çok problemaları. O bir insan kaldırêr, ani problemaları, ani yok neylän geçsinnär, etişmeer avtobus. Var problemalar, ani bolniţaya kabletmeerlär, ama nesoy priçinalar bilmeerim. Sanêrım, ani biz bununnan buluşacez. Hem dä üçüncü, ani kış biter, ama odun ölä dä kabletmedilär. Ama neçin bilmeerlär. Bu işleri bän sanêrım, ani biz yakın vakıtta ispolkomda annayacez da savaşacez onnarı çözmää. Pensionerlär, angıları buradaydılar, söledilär, ani ölä üüsek paalarda, nicä imäk mallarında hem ilaçlarında, onnarın durumunu taa da kötü yaptılar. Kongaççı küüyün primarı Dmitriy Kizli haberledi, ani hem büük problema bu, elbetki, küüyün yaşayannarın yakacak etişmemezlii. И самая большая проблема в этом году — это, конечно ж, дрова. Мы оказались в такой ситуации в ноябре месяце, когда подорожание цен выросло, были предоставлены списки, но люди даже, многие люди имеют возможность по льготной цене приобрести, но мы оказались в ситуации, когда на самом деле нет дров. Dmitriy İkizli ekledi, ani barabar Gagauziyanın ihtär insannarın nasaatınnan taa çoyu Kongaççı küüyün yaşayannarı kablettilär işitmäk için aparatları, tonometraları hem dä sakat insannara kolyaskalar deyni. Gagauziya Halk Buluşunun deputatı Sergey Zahareya urguladı, ani yanvardan mart ayına kadar bu yıl kimi fukaarä aylelär kabledeceklär 700-är ley kış vakıdına. Deputatın laflarına görä, insanın migraţiyası, haliz gençlerin, bu hem büük problema nicä regionda, ölä küüdä dä. Нужно разработать план мероприятий, где нужно подумать, где взять дрова, у кого уголь, каким образом поступать с газом и всеми этими вопросами. Да, и сейчас не поздно, но эти вещи, всегда говорю, дорогая ложка к обеду. Kongaççı küüyün ihtär insannarın nasaatın başı Elena Ostaş haberledi, ani bölä görüşlerdä, bölä toplantılar çok önemli hem faydalı küüyün insannarına. Biz toplaştık ihtärlarlan, bizim pensionerlarlan, reşat etmää voprosu, nesoy bizdä burada yaşamak küüdä. Kim nesoy, neylän ne istedi. Annêêrsan, hepsinin pensiyası küçük, kim neylän ısınêr, angısına lääzım odun, kimsey kabletti odun, kablederlär leshozdan, yazdık, primariya yazdı onnara spisoa, kim, da onnar kablederlär, nezaman geler onnarın sırası. Varkana odun islää, yokkana çözerlär kendi cuvaplarını. Gagauziyanın ihtär insannarın nasaatın başı Vasiliy Arnaut söledi, ani bu afta gelecek Rusiya büükelçisi, da çok umutlanêr, ani kabledäbileceklär lääzımnı onnara medik tertiplerinä. Bu işitmäk için aparatlar, tonometraları hem o insannara, kimä lääzımnı kolyaskalar. Komratta geçti yortulu olay, angısının süresindä en islää sportçuları ödülledilär. Olayda 2022-nci sport yılın çıkışları yapıldı hem belli edildi en üüsek çıkışlar devlet hem halklararası yarışmaklarında. Yortu olay herbir sport çeşitin temsilcilerini bir zalada topladı. Gagauziya sport hem gençlik bakanı Sergey Stoyanoglo nışannadı, ani 200 ödüldän zeedä gagauz sportçuları Moldova hem halklararası çempionatlarında kazandılar. Sport islää davaları hem neetleri ilerleder, o birleştirer halkları hem devletleri, kaavileder harakteri hem gücü, terbieder evlatları. Bu sportun ön missiyası. Gagauziya başkanı İrina Vlah sport bölümünü üüsek başarılar için kutladı hem şükür etti hepsi sportsmennerä, ani ilerlederlär avtonomiyada sportu. O nışannadı, ani kuvetlär bütün kuvedini koyêrlar, ki sport üüsek uurda başarılı olsun. Практически завершено строительство регионального. Aslıya çıkardık büük bir proekt. Kasabada eni stadion yapıldı. Şindi artık orada futbol, voleybol sınışları geçirerlär. Bu yıl geldik karara satın almaa rubaları sportçulara deyni, angıları temsil ederlär Moldovayı dünnä hem Evropa çempionatlarında. Которые будут представлять Республику Молдова на чемпионатах мира. Gagauziya Halk Topluşu başı Dmitriy Konstantinov çizgiledi, ani gagauz sportçuların başarıları şaştırêr. Я горжусь. Lääzım çok vakıt hem kuvet bölä basamaklara etişmää deyni. Başka türlü yok nicä halklararası uurda kabletmää üüsek erleri hem ödülleri. Bän hodulum, ani bizim Gagauziyada bölä kaavi sportçular var. Гагаузии. Üüretim hem aaraştırma ministerliin devlet sekretari Sergiu Gurin nışannadı, ani geçti yıl Moldova en çok ödül bütün sport istoriyasında kazandı. 430. Hepsini sportçular Evropa hem dünnä çempionatlarında kablettilär. Ödüllerin kazanmasında gagauz sportçuların da katkısı var. Pek meraklı, açan Gagauziyadan sportçular pay alêrlar halklararası yarışmalarda. Onnar göstererlär kendi gücünü hem harakterini. Dilerim, ki sizin sportçular Olimpiya oyunnarına er kazansınnar hem ödüllän geeri dönsünnär. Genç sportçular annattılar, ani sevinerlär eni gramotalara. Bu gramotayı kabletmää deyni çok işledim. Hergün sınışları geçirdim. Onuştan da bölä üüsek çıkışlar. 2023-üncü yılda isteerim dünnä çempionatına gitmää hem ilk eri almaa. Эта награда для меня является мотивацией. Bu ödül benim motivaţiyam. Bana etişmedi biraz ilk erä deyni. Bu yıl taa da pek işleyecäm, ani olmaa çempion. Чемпионство. Sportçular, angıları altın, gümüş hem bronza ödüllerini Evropa hem dünnä çempionatında kazandılar, olayın süresindä kablettilär diplomnarı. Marina Topal, Aleksandr Glekov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Gagauziyada bu afta geçti gözäl olay, angısında ödülledilär Gagauziyanın en saygılı sportçularını. Bizim studiyamızda Gagauziyanın sport hem gençlik bakanının başı Sergey Georgieviç Stoyanoglo. Sergey Georgieviç, şenim, ani geldiniz bizim studiyamıza, hem var nicä annadasınız, angı başarılar var sport uurunda, angı başarılarlan geldiniz büünä? Zaman hayır olsun. İsteerim söleyim sizä, çok saa olun, ani teklif ettiniz beni bu peredaçaya. Ani siz sportu Gagauziyada unutmêêrsınız da her kerä Gagauziyanın radion, televizionun kanallarında gösterersiniz hepsi sport sıraları, ani geçerlär bizim Gagauziyada, bizim avtonomiyada. İsteerim söleyim, ani dün geçti Komratın kasabasında, kulturanın merkezindä büük sportçuların yortusu. Bizim Gagauziyanın Bakannık komiteti hem dä gençlerin hem sport bakannıı geçirdilär bu yortuyu. Yani teklif ettik hepsi Gagauziyanın sportçularını, angılar bıldır 2022 yılında, ani Moldovanın hem dä dünnenin çempionatlarında kazandılar üüsek erleri. İsteerim sölemää, ani nicä bıldır bizim sportçular bu çempionatlarda kendilerini gösterdilär, gösterer bizim Komratın kultura merkezi, o doluydu sportçularlan hem dä onnarın trenerlerinnän. İsteerim sölemää, ani o soy rezultatlar, ani vardı, oldu bizim Gagauziyada bıldır, ölä yoktur bizdä taa Gagauziyanın duumasından. Neçin sayêrsınız, ani bölä oldu, ani bu yıl en başarılı yıl oldu? Neylän baalêêrsınız bunu? Nu, isteerim sölemää, ani bizdä Gagauziyada üreer dokuz sport okulu hem dä bir sport liţey, angısında 3,5 bindän zeedä kişi orada antrenman olêrlar. İşleer 126 trener. Ani bu uşaklar hepsini üürederlär. Da te bu işlär, ani onnar te bu yıllar ne kadar onnar yaptılar, verdi, verer kendi rezultatlarını. Da ne soy vardı, bän taa bir kerä 200 medaldan zeedä bıldır vardı kazancı medallär bizim sportçulardan. Angı sportçular, angı sport çeşidi en çok medal kazandı? Bizdä çok sportlar beenerlär Gagauziyada, ama en üüsek, hem dä en çok, isteerim sölemää, bizim Gagauziyada her yıl göstererlär bizim görüşçülär. Bizim görüşçülär hem Moldovanın çempionatlarında, hem dä Evropanın, hem dä dünnenin çempionatlarında kazandılar en çok medal. Sambistlar, boksörcular, şahmatistlar da bizdä şindän kazanêrlar. İşte kikboksing pek çok bizdä çalışêr, ölä trener nicä Dragoy Vyaçeslav, pek çok var kikboksingdä dä medallär. Çeketti kazanmaa, şindän çekettilär taa sıkça Moldovanın çempionatlarında oyuncular da, futbolistlar da, basketbolcular da, voleybolistlar da. İsteerim sölemää, ani pek geniş, geniş bizim bu sportun var kazanları, kazancıları bu medallerdän. No en çok görüşçülär. Da isteerim sölemää, ani te onnarın arasında var, angılarlan biz var nicä üüünmää. Ani te Romanov Aleksandr, Nikolay Grahmez, bu İvan İkizli, Georgiy Kara, bunnar ani dünnenin çempionatlarında kazandılar ölä üüsek erlär. Bizim ştangistlar hep kendi silä taraftan gösterdilär. Kılçık Elena kazandı bir medal, hem dä Balcı Aleksandr. Orada da bizim var islää kazancı medallär. Şahmatistlär oynadılar islää, hep var, söleyim, neylän üüünmää. İsteerim, ölä sanmayınız, ani pek biz ölä, nu, isteerim üüünmää, nicä bizim sportçular kendilerini gösterdilär bu çempionatlarda. Var kim andırsın Gagauziyayı hem devlet, hem dünnä uurunda. Sergey Georgieviç, bu olaydan sora soţial baalantılarında peydalandı pek çok kommentariy, angılarında kimi insannar söleerlär, ani diil hepsi sportçuları büün görerlär, diil hepsi sportçuları büün nışannêêrlar. Ne var nicä söläsiniz bunun için? Bän dä işittim, şindi okudum, bän dä bu soţial setlerdä bän okudum bu haberleri, naşı yazêrlar analar, bobalar. İsteerim onnara söleyim, onnar bir iş annasınnar, ani bu bizdä dün geçti diil festival, diil kim, biz yok nicä hepsini teklif etmää bu sıraya. Biz çaardık, o teklif ettik orayı, bakın, o sportçuları, angıları kazandılar medalleri Moldovanın, Evropanın hem dä dünnenin çempionatlarında. Tek kim onnar, kim sportçular kazandılar, onnarı da biz teklif ettik. İsteerim söleyim o analara, bobalara, onnar bilsinnär, ani bizdä var kararlar, var kanonnar, angılarlan biz dä kendi işimizi ileri dooru götüreriz. Hepsi spisokları bu sportçuların bizä verdilär bizim Gagauziyanın sport okulların müdürleri. Bişey bir kimsedä kalkınarsa, nesoysa soruş, lääzım bu soruşları kaldırsınnar o müdürlerä, neredä onnarın uşakları üürenerlär sportlan. Zerä ne bizä verer bu sport okullar, biz onnarı da, bakın, dün nagrajdat ettik. Onun için isteerim sölemää, biz yok nicä bilelim, nesoy uşak var nicä kazansın. Bizim Gagauziyanın sport bakanı yok nicä hepsini bilsin. Ama hepsi sport okullar, onnar bilerlär, ne kazandı medallär onnarın sportçuları. Onun için isteerim sölemää, paalı analar, bobalar, soruşlar kalkınarsalar, açın onnarı ilkin müdürlerä. Ama siz bişey annamarsınız, ili bilmärsiniz. Siz var nicä ilkin bizä açarsınız telefonu, bizä gelersiniz da biz sizä annadacez da söleyecez. Ama diil lääzım yazmaa kötü işlär, naşı siz bilmeersiniz da dooru annayamêêrsınız, neçin bu işlär ölä olêrlar. Biz dä çok savaşêrız, bizim dä trenerlär çok savaşêrlar üüretmää, yapmaa. Da biz istämeeriz ölä diil dooru işleri okumaa, bizim dä kırılêr üreemiz, biz dä isteeriz annamaa. Neredä diil dooru, biz annêêrız da biz bu işleri hepsini doorucez. Neredä dooru söleerlär, no lääzım sölemää ölä, ani biz annamamız, diil bizi kötülemää. Bizim taraftan stipten bişey yapılmadı, ama biz teklif ettik dä, genä isteerim, tabii ki, söleyim, ani teklif ettik o sportçuları, angılarını bizä verdi müdürlär sport okulların. Sergey Georgieviç, siz sölediniz, ani bu sportçular ayırılêrlar maasuz dokumentä görä, maasuz kurallara görä. Angı kurallar var ki bu açık olsun insannara deyni? Ölä, herbir okul getirdilär bizä diplomlarını, getirdilär, hem dä getirdilär bu kararları, bu çempionatların, neredä bu medallär kazandılar. Da biz bu dokumentlerä görä biz sora bakêrız da söleeriz, bu sportçu kazandı. Biz ayırmêêrız, beenerim, beenmeerim, bizdä yok ölä beenerim, beenmeerim. Bizdä kazandı, bizdä hepsi bir türlü. Hepsi sportçular, hepsi uşaklar, hepsi büük sportçular, bizdä onnar hepsi bir türlü. Biz kimseyi ayırmêêrız. Ne kazandı, biz hepsini isteeriz onnara başlamaa para. İsteerim söleyim, bilsinnär, ani bizim Moldovanın yarısından zeedä dolaylarda ölä, nicä bizdä, meropriyatiyalar geçmeerlär. Hem üüsek bu premiyalar, hem üüsek, isteerim söleyim, ani dolayların arasında hem bizim Gagauziyanın. Bu yıl verildi 550 bindän zeedä para, ani bu sportçulara премиальный. O kadar yoktur bizdä, olmadı hiç. O kadar. Biz genä taa üürenecez. Bakacez, yapacez orada bu kararlar içindä birazcık diiştirmekleri. Bakacez, savaşacez, ne var bizim Gagauziyanın kuvedimiz dä. Biz yok nicä verelim taa zeedä, ne kadar bizim Moldovanın kanonnarı söleerlär bizä. Biz lääzım vermää diil taa çok 50 proţent, ne kadar bizim Moldova devlet verer sportçulara. Taa biz var nicä vermää 10 da proţent, var nicä 20 dä, ama 50-dän taa zeedä biz yok nicä vermää, naşı verer bizim devlet. Sölärkän finanslar için, angı finanslar plana koyuldular bu yıla, ki sport ilerlesin, angı olaylar geçirileceklär, angı plannarınız var burada? İsteerim söleyim, ani bu yıl bizim sport meropriyatiyaları pek çok para verildi. Biz geçireriz herbir sportlar, ani bizim avtonomiyada severlär, hep geçireriz çempionatlar, geçireriz. Yollêêrız bizim sportçuları, uşakları yollêêrız Moldovanın çempionatlarına. Çok, pek çokuna biz yardım ederiz, ani gitsinnär Evropanın hem dä dünnenin çempionatlarına. Bu yıl te olacek taa bir eni bizim iş yapılacek. Ani te o sportçular, ani Gagauziyadan, ani giderlär Evropanın hem dä dünnenin çempionatlarına, biz onnara te şindi diktirecez sport ruba. Sport ruba. Sport forma. Sport forma onnara diktireriz dä, onnar açan gideceklär, olsun onnarın gözäl formaları, ani onnar da orada kendilerini nicä duysunnar gözäl dä, sevsinnär dä, ani onnar da sayêr bizim Gagauziyanın avtonomiyası. Sergey Georgieviç, ne yapılêr Gagauziyada, ki bu sportçular, angıları severlär sportlan zanaatlanmaa, var nicä olsun, zanaatlansınnar sportlan, kendi becermeklerini kaaviletsinnär hem başkaları da çekilsinnär bu uura? Angı koşullar var Gagauziyada, ki sportlan zanaatlanmaa? İsteerim sölemää, ani biz te o işlär, ani bizim Gagauziyanın bakannıı yaptı te bu 8 yılın içindä, te bu ne oldu, infrastrukturnıy işlär yapıldı, ani eni stadion yapıldı, düzüldü çok bu sport merkezlär düzüldü, konuldu pek çok futbolcuların ploşadkaları, ani hepsicii te bu işlär, ani yapıldı, bizä taa çok oldu hem sportçu, hem dä taa islää onnar usloviyalarda çekettilär kendileri antrenman yapmaa. Da te bu hepsicii işlär, ani te yapıldı bir erdä, bir erdä yapıldı bakannık komitetindän, okullardan, sport okullarından yapıldı. Te bu hepsicii verer kendi rezultatlarını. Var mı taa yaşamak erleri, neredä taa lääzım beki taa yapmaa bu koşulları? Çünkü bän bilerim, ani Valkaneş kasabasının treneri söledi, ani onnara da lääzım bir meydan, ki onnar da zanaatlansınnar sportlan. Var mı taa burada ne yapmaa plannarınız? Var yapmaa, da pek çok var yapmaa. Bu meydannar lääzım diil paka Vulkaneştä, ama Vulkaneştä ölä bu sport oyunnar var, ani lääzım meydannar olsunnar. Çadırda lääzım olsun. Kongazda, Kıpçakta, herbir küüdä lääzım olsun bu sport merkezlär. Ama bizim bücetimizä görä hepsicii yok nicä olsun. Biz annêêrız bu problemalar, ani var. Da biz sanêrız, ani ileri dooru kim dä olacek başkan bizim Gagauziyada, onnar bu sportun problemalarını göreceklär, annayaceklar da çok vereceklär yardım, ani taa ii olsun bizim sportçulara antrenman yapmaa. Angı sport çeşitleri en sevän gençlerin aralarında? Angı sport çeşiti lääzım taa da çok ilerlesin büünkü günä? Angı uurda lääzım taa pek yapmaa, taa çok insan çekilsin? Nu, bän isteerim sölemää, ani hepsinä lääzım. Ama bizdä büük problema var, te bu oyunnar, ani futbolistlerdä, basketbolistlerdä, voleybolistlerdä bizdä çok problema açılêr kış vakıdında. Zerä açan geler suuk vakıtlar, havalar, yok nicä dışarıda onnar yapsınnar bu trenirovkalar yapsınnar da. Zallar da yok bunun için. Etişmeer bu oyunnara, neredä çok kişi kaçınêr, oynêêr. Te voleybolistlere, basketbolistlere lääzım. Te onnara etişmeer. Sergey Georgieviç, etişmeer şindi sportçulara, angıları maasuz bu sportlan zanaatlanêrlar, ama var insannar da, angıları beki çekilerlär, beki isteerlär saalıklı yaşamayı götürmää, sportlan zanaatlanmaa, ama var sade o zallar, neredä bunun için para lääzım ödemää. Var mı bizdä bölä zallar, neredä herbir insan var nicä gelsin da zanaatlansın sportlan? Beki bu da lääzım olsun, ki bizdä massovıy sport, nicä söleerlär, ilerlesin. İsteerim söleyim, ani var ölä zallar te, ani ancak te parasız, te bizim Gagauziyanın gençlerin hem dä sport bakannıkta var ölä bir zal, neredä var nicä gelmää parasız. Çok primerlär, çok dışarda koydular bu trenajörlar, ani insan sabaalän, avşamnen ona yakışêrlar orayı gitmää dä antrenman yapmaa, ama annêêrım, ani kış vakıdında orada yakışmêêr. Var, Kongazda var. Ama ölä söleyim, ani bizä etecek, yok nicä söleyim, lääzım taa çok küülerdä bu zalları yapmaa da, ani insan gelsin parasız orada sportlan orada antrenman yapsınnar. Hem dä isteerim, açıklayasınız taa bir problemayı. Şindi uşaklar fizkultura zanaatlarına pek çekilmeerlär şkolalarda. İlerdän fizkultura zanaatı lääzımdı herbir uşak bulunsun bu zanaatta hem dä notasını kabletsin. Şindi bu yok. Bu fakultativ dersleri gibi oldular. Bu bir problema, osa bu islää mi? Bunun var hem ii, hem kötü tarafları. Bir şey islää bän bu problemada bän görmeerim, islää bän görmeerim. Neçin zerä ne kadar uşaklar taa az sportlan antrenman yapaceklar, onnar taa saalıklı olaceklar. Bu bizim devletin ölä programası. Bän istämeerim hepsi kabaatı atmaa bizim devletä. Var, çok kabaat var bizim uşaklarda da, analar, bobalar lääzım ölä yapsınnar, ani ayırtsınnar onnarı kompyuterlerdän, telefonnardan, onnarı ayırtsınnar da taa çok onnarı yollandırsınnar, çıksınnar dışarı da, kaçınsınnar da, taa çok, taa pek beensinnär sportu. Var problema, ani etişmeer, trener dä çok, bu üüredici, fizkulturanın üüredicisi etişmeer. Çok okullarda Gagauziyada bu problema diil bakalım. Bizim Gagauziyada bu problema bütünnä bizim devlettä, Moldovanın devletisindä. Ama istämeerim aramaa tarafta problema, lääzım çekedelim kendimizdän. Ani lääzım analar, bobalar uşakları taa çok ayırtsınnar kompyuterlerdän, telefonnardan. Bän annêêrım, ani onnar olêrlar taa fikirli, ama sport da taa çok onnara yardım eder, da onnar olêrlar saalıklı. Bän sizä söleyim, ani kendiliimdän, ani biz, açan bizim küçüklüümüz vardı, biz, bakın, nicä bir vakıdımız bizdä bulunardı, biz kaçardık oynamaa futbola, tenisa. Nu, kim naşı beenärdi, ne soy sportu sevärdi. Şindi ne var nicä adasınız hepsi erli kuvetlerä, onnar da katılsınnar bu işä, onnar da yardım etsinnär, ki sport ilerlesin herbir yaşamak erindä, hem dä analara, bobalara, uşaklara, ki onnar annasınnar, ani sport bizä lääzımnı, neçin sport lääzımnı, ani o yardım eder götürmää saalıklı yaşamayı. Var nicä adasınız. Nu, isteerim aydım analara da, bobalara da, ani onnar çalışsınnar da taa çok kendi uşaklarını yollasınnar, onnar gelsinnär sporta. Ama isteerim söleyim, çok analara, bobalara saa olsunnar, ona pek, bän kendim görerim, nicä analar, bobalar vererlär kendi paralarını da vererlär, yollêêrlar türlü-türlü turnirlerä. Bizim var bizdä çok klub, ani yörerlär finans tarafından, ani analar, bobalar da öderlär, var bizdä klublarda. Ne kadar taa çok sevsinnär, beensinnär sportu da, ne kadar taa çok uşaklar bizim geleceklär sporta, onnar olaceklar taa saalıklı, taa kaavi, taa fikirli, hem dä beeneceklär bizim avtonomiya, bizim devleti. Sergey Georgiç, şükür ederim sizi, ani geldiniz bizim studiyamıza, ko herzaman işiniz başarılı olsun. Hem dä uşaklar sade sevinsinnär, ani sport bizim avtonomiyamızda ilerleer. Saa olunuz, çalışêrız hepsini ölä yapmaa da bizim avtonomiyanın sportunu getirmää ileri dooru. Saa olasınız. Programanın ikinci payında siirediniz başka meraklı olayları. Küçük ayın 15-indä Afganistan cengin veterannarın anma günü nışannanêr. GRT cümnä kompaniyası tezdä var nicä kabletsin kolaylıı rus dilindä filmleri hem çizgi filmlerini yayınnamaa. Tuzlov adına liţeyin uzmannarı nışannadılar üürenmä kurumun 55-inci yıldönümünü. 1989-uncu yılın fevralin 15-indä Afganistandan bitki asker bölüklerini çıkardılar. Anmak günü belli edildi, ki insanın akıllarında kalsın afgan cengi. Fevralin 15-i internaţionalist askercilerin anma günü boşuna belli edilmedi. 1989-uncu yılın fevralin 15-indä Afganistandan bitki asker bölüklerini çıkardılar. Bu oluş gösterdi, ani afgan cengi bitti. Hatalı oluş 15 bin sovet vatandaşın canını aldı. Gagauziyada kahırsak anma gününü 34 yıl nışannêêrlar. Bekledik bu günü pek çok. Ani çıkarsınnar bu voyskaları bu Afganistandan, zerä o kadar insan bıktı da ölä kabletmää bu nesedän, bütün Sovet Soyuzdan. Onun için bir kahır deyni nesä, ama sevinmelik geldi pek başımıza, ani gözäl bir sevinmelik, ani bizi çıkarêrlar. Biz lääzımdı 15 maya çıkalım первый Kandahar tarafından. Da olmadı. Sora çekettilär başka taraftan çıkarmaa. Deyni bu taraftan pek büük bir cenk oldu da, onun beterinä başladılar başka taraftan çıkarmaa da. Çıkardılar te büünkü günädän, 15 fevralä bitkinci soldat çıktı Afganistandan. Yakın 10 yıla 620 bin askercidän zeedä armatasını yaptılar. 15 bin öldü, 311 askerci habersiz kaybeldi. Война в Афганистане. Cenk Afganistanda çok yaş bizim dä regionumuza getirdi. 12 vatandaşımız cenktä cannarını kaybettilär. С афганской войны. Geçinmiş hem geeri dönmedi askercileri anmak minutasınnan andılar. Fevralin 15-indä afgan cengin veterannarını da kutlêêrlar. Bizim vatandaşlarımız Vatanın önündä borçlarını verdilär. Hepsi geeri dönmedi, ama biz onnarı anêrız hem akıllarımızda tutêrız. Они выполняли долг. Bizim çocukların çoyu geeri dönmedilär. Onnarı anacez hem cannarımızda yaşadacez. Честно, мужественно и героически. Devletin kuvetleri sizi finans, psihologiya tarafından lääzım tuttursunnar, reabilitaţiya için kolaylıklar versinnär. Büün Gagauziyanın çoyu yaşamak erlerindä anmak oluşları geçirilerlär. Gavriil Gaydarcı adına liţeyin üürenicileri afgan cengi için veterannarın anmaklarından bilerlär. Geldik, ani anmaa afgan cengin askercilerini. Da geldik bu çiçekleri koymaa anmak taşına. Bu hatalı cenktä askercilär, ofiţerlär kendi devletin meraklığını koruyarkana en paalısını verdilär, ömürünü. Svetlana Dimitroglu, Aleksandr Glekov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyası tezdä var nicä kabletsin kolaylıı rus dilindä filmleri hem çizgi filmlerini yayınnamaa. Kontent parasız verilecek. Soruş bakıldı Gagauziya Halk Topluşu deputatlarınnan hem Moldovada Rusiye Federaţiyasının elçiliinen Oleg Vasnetsovlan. Gagauziyanın Halk Topluşun deputatları buluştular Moldovada Rusiye Federaţiyasının elçisinnän Oleg Vasnetsovlan. Taraflar kimi soruşları açıkladılar, onnarın birisiydi dä GRT cümnä kompaniyasına yayınnamak için rus dilindä materialı vermäk. Bunu deputat Viktor Petrov söledi. О предоставлении кинопродукции, мультфильмов на русском языке. И мы очень надеемся в ближайшее время получить эту продукцию, чтобы ГРТ, когда будет транслировать по территории Гагаузии фильмы на русском языке, чтобы не платила за их лицензии или права обладания. Deputatın laflarına görä, derindän soruş taa ileridä bakılacek, ama şindi var nicä çizgilemää, ani elçilik bizi bu uurda hazır tutturmaa. Посол заверил оказывать максимальное содействие в решении данного вопроса, чтобы поддержать Гагаузию именно вот в таком формате. Bundan kaarä Rusiya hem Gagauziya tarafları belli ettilär, ani hazır kultura hem gumanitar ekonomika uurlarında baalantıları çalıştırmaa. Svetlana Dimitroglu, Mariya Statova, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Küçük ayın 14-ündä geçti meraklı hem sevgiylän dolu olay, angısında pay aldılar yufka kolaylıklarlan uşaklar. "Sevän yaşamayı" balı ilk sefer Kişinövda geçti. Onda pay aldılar kolaylıksız uşaklar bütün devlettän. Gagauziyadan bu oluşa geldilär uşaklar "Çadır umudu verän" reabilitaţiya merkezindän. Bu olayın hazırlayıcısı oldu "Güneşli memleket" fondu. Meleklär gibi kondular Kişinöv tarih muzeyin zalasında uşaklar bütün devlettän, angılarına deyni hazırlandı ilk inklüziv balı. Gülüş hem sevinmelik üzlerindä, gözäl fistannar hem kostümlar söleerlär onun için, ani uşaklar çoktan bekledilär hem hazırlandılar bu meraklı olaya. Çadır kasabasından uşaklar urguladılar, ani büük havezlän pay alêrlar oluşta. Очень неожиданно такие масштабы. Я такого не ожидал. Pek sevinerim pay almaa burada, bölä üüsek uurda geçer. Bän düşünmedim, ani bölä olacek. Geldim bu büük zala. Как вам сказать, очень красиво было. И сейчас здесь красиво. И мне очень понравилось. Конечно, рад, мы так долго готовились. Pek sevinerim, çok hazırlandık. Umutlanêrım, beeneceniz bizim nomerimizi. Burada pek gözäl, duydum kendimi nicä masalda. Много чего можно посмотреть. Вообще настроение прямо на 100%. Очень, вот улыбка прямо тянется, чтобы улыбка. Keyfim 100 proţentä. Sevinerim pek. İlktän gördüynän zalın fotolarını, inanmadım, ani bölä gözäl. Açan girdim zala, pek duygulandım, şaş kaldım. А как только зашёл в зал, эмоции просто настигли меня полностью. Мне очень нравится. Я танцую, пою. Bilä uşaklarlan geldilär yortuya analar, bobalar hem onnarın terbiedicileri, angıları adım-adım giderlär ileri, geçip hepsi zorlukları. Savaşêrlar, ki bu uşaklar kalmasınnar geeri. Я тут первый раз. Bän sevinerim burada bulunmaa, bän burada ilk kerä. Восхитительно. Bän geldim Kırgızstandan, Merkez Aziyadan. Yarım yıl yaşêêrım burada da pay alêrım olayda. Biz hazırladık, ki onnar sevinsinnär, ki onnarda olsun yortu, duysunnar büülü olayları. Onnar üüsek uurda kendilerini gösterdilär, ama bu diil ilk olay. Ölä sevineriz, ani biz bu büük erdä bulunêrız, neredä uşaklar göstereceklär kendi nomerlerini, kendi talantlarını. İnanêrız, ani bu büük bal onnarın üreklerindä kalacek, zerä biz göreriz, nesoy onnar hazırlandılar, nesoy onnar istedilär gelmää, burada olmaa, katılmış bu мероприятие. Хотим увидеть. Büün isteeriz görmää, nicä geçirerlär bölä inklüziv olayı. Bekim Gagauziyada da biz geçirecez bölä oluşu. Uşaklara deyni halizdän geçirildi büülü olay, neredä onnar duydular kendilerini prinţ hem prinţesa. Oluşun neeti yardım etmää, kolaylıksız uşaklara göstermää kendi becermeklerini hem yardım etmää onnara taa aktiv olmaa cümnedä. Это потрясающе. Вы сами видите, какая красота. Biz istedik kurmaa bizim uşaklara yortuyu, masalı, ki onnar duysunnar kendilerini prinţlan prinţesa, ki onnar görsünnär bu karnavalı, gözellik yortusunu. Biz topladık da geçirdik, şükür ederiz Kişinöv primariyasına. Olayın sonunda uşaklara hem onnarın analarına, bobalarına koydular yortulu masa hem verdilär diplomnarı hem baaşları. Hep ölä nışannadılar volontörları, angıları yardım ettilär olayın geçirmesindä. Kendi yardımını verdilär nicä ekonomika agentleri, ölä dä Kişinöv primariyası. Hazırlayıcıların laflarına görä, meleklerin yaşamayı sevän inklüziv yortusu ilk kırlangıçtı. İleri dooru plannarda geçirmää onu her yıl. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. Komrat kasabasının yaşayanı Praskovya Barladän tamannadı 100-üncü yılını. Bir asir içerisindä Praskovya İliniçna geçirdi çok yaşamak kıpımnarını, uşak büüttü. Kendi kasabasının istoriyasına girdi nicä büük yaşlı insan. 100 yıl geeri duudu Praskovya Barladän. Büünkü vakıtlarda az var insan, angıları etişerlär 100 yaşınadan. Bölä kişilärlän kalêr salt hodullanmaa. Bizim kahramanımız yaşêêr Komrat kasabasında kendi kızınnan, angısı hep bulunêr pensiya zamanında da bakêr kendi anasını. Büün geldilär kutlamaa bu önemli günnän Praskovya İliniçnayı Komrattakı dolay administraţiyanın başı İvan Topal, Komrat kasabanın primarı Sergey Anastasov, Komrat muniţipiyanın nasaatçıları hem onun yakın insannarı. Biz büün geldik kutlamaa bizim en büük kaarımızı Komratta. Hem pek гордиться olêrız bundan, ani biz всё ж таки hodullanêrız, ani bizdä var bölä insan, ani yaşadı zor yaşamayı, ani geçirdi aaçlıı da, geçirdi ne isteer, no hep etişti bu yaşa. Hem dä, наверно, uşakları onu islää baktı, hem dä o da islää uşaklarına yaptı, поэтому etişti bu yaşa. Saalık sizä, kuvet sizä, uşaklara da спасибо bin sıra, ani bakêrlar sizi bölä gözäl. Hem dä öbür yıla genä buluşalım. Geçän yıl da biz, geçän yıl biz hep kutladık. Hep Paşayı, Paşa Saatçıyı, Vladimir Ivanoviçi. Bildik, ani yaşayacek 100 yaşına kadar. Anna Trofimovna hep o zaman söledi, bu baba, deer, yaşayacek 100 yaşında, biz gelecez bu yıl da kutlayacez onun 100 yılını. Ölä dä oldu. Küçükkän dä hep bän geçärdim buradan şkola, pek küçüktük herzaman. Baba herzaman cümbüştü. İnsan kim kötü surada, kötü durumda bulunêr, o yok nicä yaşasın o kadar yıl. Baba pek islää ürektän, o herzaman cümbüş sölärdi. Onun için dä bir o kadar yıl o yaşadı bu er üzündä. Ailesinä dä, kızlarına, çocuklarına, hepsini tanıyêrım, bilerim. Söleerim, saa olsunnar, ani bakmışsınız ananızı, nicä o sizi kaldırmış, bakmış. 100 yaş hiç şüpelendirtmedi bizim kahramanımızı. O bakêr çok ileri da kurêr plannarı 101-ci yılına. Çok tarih kıpımnarını tutêr aklısında Praskovya İliniçna. O geçti aaçlıı, cengi 1941-ci, 45-ci yılda, Sovet Birliin daalmasını, ama hiç birindä dä pay almadı. Hep bir evin dolayında çalıştı. Sekiz uşak duudurttu, onnardan altı kaldı diri. Kocasına, uşaklarına hatır güdärdi, ev sabiykaydı. O zaman vakıtlar böläydilär, annadêr Praskovya İliniçnanın büük kızı Mariya. Çalışardık hem yaşardık umutlan ileriyä. Salt gagauz dilini bilärdi anam. Yoktu vakıt üürenmää o zamannarda. Benim anam büün olêr 100 yaşında. Biz bakêrız onu, naşey yapayım. Bän onun yanındayım, bän hem büük kızıyım, ama bän bakêrım. Geler kızkardaşım, yardım eder. Спасибо, diiştirmää geler, yardım eder. İmää yapêrız ikimiz. Bakêrız onu, naşey yapalım. O bizim anamız, o bizi büüttü. Yaşadık islää. 34 yıl bän oldu onu bakêrım. Benim mamun 100 yaşında büün olêr. Mamu büüttü sekiz uşak. Üçü öldü küçükkän ata. Biz beş varız. Taa büük abim öldü. Sora bir kardaşım öldü, erkek kardaşım. Biz kaldık üç. Ablam, bän ve bir dä küçük kardaşım var. Bulunup musaafirlerin dolayında, bizim kahramanımız aadêr olsun usluluk dünnedä hem evlat boyların gelecää islää. Hiç düşünmedim, ani etişäm bu yaşlara. İni künü söledi bizä Praskovya İliniçna. Allah benim razı. Hepsindän geeri. Hepsindän geeri razı benim. Allah yollêêr bu kadar yıl bölä insannara, nicä Praskovya İliniçna, ki biz, şindiki insannar, unutmayalım kendi köklerimizi, ruh sızıntılarımızı. Bizim süjetin kahramanı söleer, ani onun yaşamanın devizi saalıklı yaşamak hem saymak kendi yakınnarını. Tatyana Dobrova, Aleksandr Glekov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Fevralin 11-indä Tuzlov adına liţeyin uzmannarı nışannadılar üürenmäk kurumun 55-ci yıldönümünü. Yortuyu hazırladılar üüredicilär üürenicilärlän barabar. Taa derindän süjet. Mihail Tuzlov adına liţeyin 55-ci yıldönümü yortusuna toplandılar üürenmäk kurumun başarannarı, üüredicileri hem musaafirlär. Bu yılların süresindä üürenmäk kurumunu başardılar binnärlär üürenici. Мне хочется верить, что у школы не только славное прошлое. İsteerim inanmaa, ani okulumuzun var gözäl diil sade geçmişi, ama şindiki zamanı da gözäl olacek. Biz bileriz, ani bizim neetlerimiz gerçekleneceklär. Мы знаем, что наши замыслы осуществятся, надежды не угаснут, мечты сбудутся. 55 yıl zengin bir istoriya üürenmäk kurumuna deyni. Gagauziyanın başkanı şükür etti burada çalışan uzmannarı onnarın hergünkü işi için. Вам сегодня есть кем гордиться, и все, кто работали до вас, им тоже есть кем. Bu liţeydä üürendilär uşaklar, angılarını büün bilerlär hem tanıyêrlar Gagauziyada hem Moldovada. Siz var kiminnän gurur duyasınız büün. Прославили нашу Гагаузию, которые прославили нашу Республику Молдову. Bu liţeyi nezamansa başardı Kirsova küüyünün primarı Sergey Sapunji da. O nışannadı, ani liţey büünkü günädän üüsek başarılara etişti, ama işlemää var taa neylän. За 55 лет лицей выпустил десятки тысяч. 55 yılda liţeydän çıkan üürencilerin çoyu bizim küüyümüzdä büün yaşêêrlar hem işleerlär. Onnar küüyün ilerlemesi için çalışêrlar. Много для развития нашего села, для процветания нашего села. Üürenmäk kurumu anıldı diil sade üürenicilerinnän, ama üüsek uurda üüredicilerinnän dä. Liţeydä büün var nicä gençlär, ölä dä onnar, kim 50 yıl burada şansora işleerlär. En ilkin beni yolladılar işlemää Kongaşçı küüyünä, orada bän bir yıl işledim. Bundan sora yolladılar bu liţeyä. Büündän büün burada çalışêrım. 2022-nci yılın çıkışlarına görä, liţey girdi Gagauziyanın en islää liţeyleri arasına. Büün burada üürenerlär 367 uşak. 36 üüredicinin arasından 35-i bu üürenmäk kurumunu başardılar. Liţeydä büün aktiv üüreniler bulgar dili hem başarılı gerçeklenerlär proektlär Moldova devletindä çalışan Bulgaristan Büükelçiliin yardımınnan. Mariya Statova, Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Siz siirettiniz Afta haberleri programasını. Kalın saalıcaklan hem sadecä ii günnär sizä.